apa kabar semuanya? Diharapkan semua berada di dalam keadaan yang sehat. Diharapkan cikgu-cikgu semuanya dapat menjalankan tugas dengan tenang, dengan baik dan sempurna pada hari ini. Baik, sekali lagi kita bersama Cikgu Fed di dalam edukasi digital untuk guru, di mana kali ini sekali lagi kita akan belajar beberapa tools. Satu lagi tools yang akan kita ketengahkan untuk membantu cikgu-cikgu dalam menyediakan bahan pengajaran dan pembelajaran di dalam kelas pada hari-hari di mana guru-guru memerlukan tools AI untuk pengajaran cikgu-cikgu. Baik, so hari ini saya akan perkenalkan satu lagi tools, yang kita sebut sebagai Math GPT AI Math Solver. So senang saja, kita pergi Google, kita cari Math GPT AI. Macam tadilah yang sudah dipaparkan ini. So kita tekan ini, kita klik dia. So sekarang kita sudah masuk pada Math GPT kita. So yang ini sepatutnya kita kena login dulu menggunakan akun Google kita. Karena saya sudah login sedia, so dia otomatis lah. Otomatis terus masuk kepada interface Math GPT. So untuk Math GPT ini kita boleh menggunakannya khususnya bagi guru Math, Fisik, Counting dan Kimia. Boleh menggunakan ini. Maksudnya lebih kurang guru STEM lah nih kan. Jadi apakah fungsi Math GPT? So dalam Math GPT ini ada beberapa tools. Kalau kita lihat di sebelah kiri dia, so kita boleh buat video pembelajaran, kita boleh buat ujian atau latihan, juga study guide, panduan belajar, grafik atau graf, dan juga flashcard. So ini antara beberapa kelebihan yang ada di Math GPT. Macam mana ingin menggunakannya? So contohnya pertama sekali saya ingin buat study guide. Saya tekan study guide dan sekarang saya akan upload. Di sini ada bagian upload, sama ada file PDF ataupun gambar. So saya akan upload. Di sini saya sudah sediakan screenshot buku teks matematik tingkatan 1, tingkatan 1 atau tingkatan 4, saya kurang pasti tadi. Dan saya akan upload di sini. Lepas itu saya akan tekan. Kalau mau buat sesuatu tulisan di sini ataupun arahan boleh juga. Contohnya, buatkan panduan belajar untuk tajuk ini. Tajuk yang saya sudah upload menggunakan gambar screenshot tadi. Kemudian saya akan tekan generate, anak panah ke atas di sini, dan sekarang dia akan generate lah panduan belajar. So di sini dia akan buat penjelasan bagaimana belajar tajuk ini. Tajuk ini ialah fungsi dan persamaan kuadratik. So dia sudah berikan di situ. Dengan detail contoh soalan dan juga bagaimana cara dia menyelesaikan. Juga diberikan tips belajar juga lah. So kalau kita berbalik di atas tadi, kita boleh nampak study guide dan quick reference
cheat sheet. Oke, yang ini dia akan bagi ringkasan lah. Kita berbalik pada study guide. Oke, jadi dia sudah siapkan dalam masa yang tidak lama, tidak lebih daripada 30 saat dia boleh membuat. Dan benda ini kita boleh share lah, share ataupun kita boleh copy. Oke, edit pun boleh, kita copy pun boleh, dan mungkin kita boleh buat di dalam kita punya dokumen Word. Oke, kita pastekan di sana. Oke, baik. So ini bahagian study guide. Oke, sekarang kita pergi kepada practice test. Contohnya mau buat soalan lah nih kan, ataupun latihan. So sama juga saya akan upload bahagian buku teks saya tadi. Kemudian saya masukkan di sini dan saya akan tekan generate. Oke, so sekarang dia sudah pun generate. Oke, soalan-soalan lah. Oke, untuk menguji pelajar kita. Oke, dan benda ini kita boleh share dan pelajar boleh menjawab soalan ini untuk kita lah. Oke, yang untuk kita boleh cek ataupun kita boleh copy soalan ini dan kita buat bahan edaran kepada pelajar kita. Oke, so ini mempercepatkan kita untuk menghasilkan soalan lah dengan cepat. Oke, ini bagian practice test. Seterusnya kita bagi kepada flashcard. Oke, sama juga kita upload bahan kita. Setelah itu kita generate dan dia akan buatkan kita flashcard tidak sampai pun 10 saat. So di sini ada beberapa flashcard yang dia sudah buat. Oke, beberapa soalan. Oke, mudah saja kan. Oke, ini mungkin kita boleh buat untuk penilaian sebelum kita membuat rumusan dalam satu sesi PDPC. Oke, itu bagian flashcard. So satu lagi kita boleh buat video. Oke, contohnya video yang saya sudah buat ada di sini, kita boleh nampak. So cara kita buat video ya macam tadi juga, kita upload kita punya tajuk dan kita generate. Oke, hasilnya ya lebih kurang seperti inilah. Ya Pak. Selamat datang ke video pengenalan fungsi dan persamaan kuadratik. Dalam video ini, kita akan memahami apa itu fungsi kuadratik. Bentuk. Oh, ada masalah nih. Oke, maaf. Tiba-tiba ada gangguan ya. Oke, so seperti itulah video kita. Dia akan menjelaskan tajuk kita dalam bahasa. Oke, kadang-kadang dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggris ataupun bahasa Indonesia, tapi dia ikut kita punya bahan yang kita upload tadilah. Kalau kita upload bahasa Melayu, dia akan terangkan dalam bahasa Melayu. Kalau bahasa Inggris, dia akan terangkan dalam bahasa Inggris. Biasanya begitu. Ataupun kita boleh juga, biasanya kalau bahasa Melayu, dia lebih kepada bahasa Indonesia. Tapi kita boleh buat arahan di bagian sini. Kita minta jelaskan dalam bahasa Melayu versi Malaysia. Begitu. Oke? Oke. Jadi ini untuk buat video ya. Kita upload saja dan kita generate dan dia akan buatkan video pengajaran untuk kita. Oke, dan dia akan bagi tunjuk cara lah. Oke. Datang ke video pengenalan fungsi dan persamaan kuadratik. Dalam topik ini,
Kita akan pelajari apa itu fungsi kuadratik, bentuk IM persamaan kuadratik, dan bagaimana melukis serta mentausi graf fungsi kuadratik. Persamaan kuadratik dan fungsi kuadratik berkait rapat. Bentuk IM persamaan kuadratik dalam pemboleh ubah X ialah di mana A, B, dan C adalah pemelar dan A tidak sama dengan sifar. Ini penting karena jika A sifar, persamaan bukan lagi bersifat kuadratik. Contoh persamaan kuadratik ialah y sama dengan 2x kuasar 2 tolak 3x tambah 1. Graf fungsi kuadratik akan membentuk lengkung zas yang dipanggil parabola. Bentuk parabola boleh membuka ku atas atau ku bawah bergantung pada tanda pemelar. Jika a positive graf membuka Oke, cuma saja dia punya bahasa itu lebih kepada AI lah, macam robot kan. Oke, cuma kita sendiri mungkin boleh amati dan pahamilah bahasa dia itu agak macam AI sedikit. Ataupun mungkin kita boleh mute kan videonya, kita yang terangkan lah mengikut video dia. So kita kena praktis dulu lah. Kalau mungkin pelajar kita kadang-kadang orang tidak berapa paham, oke? Jadi kita sendirilah yang akan jelaskan video tersebut, oke? Baik, so itu dalam pembuatan video. Kalau graphing ini biasanya untuk soalan-soalan ataupun tajuk-tajuk yang memerlukan graf lah, oke? Nah, seperti yang saya sudah buat ini, ada contoh-contoh di bawah seperti inilah, oke? Ini contoh lah. Contoh bagian graf. So semua ini kita boleh gunakan untuk menjana kita punya alat bantu mengajar dengan cepat. Jadi ini untuk guru matematik sajalah kan, oke? Tapi saya katakan tadi guru account, guru sains, kimia, fisik boleh menggunakan juga ini. Cuma paling penting, bila cikgu sudah masuk, cikgu boleh expose sendiri, eksperimen sendiri, oke? Pengalaman cikgu untuk bereksperimen itu lebih jauh lebih bagus daripada apa yang saya terangkan di sinilah, oke? Jadi benda ini senang saja, cikgu hanya masuk, login dan menggunakan tools yang ada di sini. So saya rasa itu saja perkongsian kita pada kali ini. Semoga apa yang saya kongsikan ini memberikan sedikit impact positif kepada cikgu-cikgu. Kalau tidak memberikan impact positif pun cukup sekadar pembelajaran sahajalah. So semoga bermanfaat dan jangan lupa like dan share, sokong channel YouTube saya. Terima kasih, jumpa lagi.